الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола хаварижал рахъиялъе ругел сабабазул нилъеца рицулел дарсаздасан. Нилъеца цебеги бицун аралдасан ккола гьел асбабал гӀемер рукӀизе рес буго. Кинабниги общество хвеялде бачулебщинаб сабаб, Аллагьасул диналде данде кколаребщинаб жо, инсаният жинца хвезабулеб, гьалаг гьабулебщинал нухал, гьел киналго рикӀкӀизе бегьула хаварижал рахъиялъе сабабаллъун. Нилъеца цо хасал гьезда гьоркьоса рищун рицаниги, нилъеда лъази ккола нацӀ абулеб жо, жибго жиндасаго цохӀо жоялдалъун балареблъи, нацӀ базе кканани гӀетӀ къварагӀулеблъи, чуруклъи къварагӀулеблъи, гьелда релълъарал цоги-цогидал жал гьебмахалъ бижулеб жо гьеб букӀи. ХӀакъикъаталда общество чуруклъараб заманиялъ обществоялда тӀад ралел идеологияби гьедин гӀуцӀцӀулел жал рукӀула. Гьелъ нилъее къварагӀанани обществоялда идеологиябиги лъугьинчӀого рукӀине, цоги мекъиял нухалги раккичӀого рукӀине, нилъ рукӀине ккола жал-жалал частичный куцалъги жив-жив чи жинди-жиндир напсалде вуссун, гӀаммаб куцалъги нилъеца нилъ ругеб общество бацӀцӀад гьабулеллъун, бацӀцӀад гьабулеллъун. Гьеб бацӀцӀалъи нилъее хӀасуллъизе рес гьечӀо, нилъеца Аллагьасул дин ккун гурого. Аллагьасда лъала гьаб дуниял жинца бижарав кин гьаб хӀалтӀизабилеб, щиб куцалъ гьаб хӀалтӀизабилеб, вес нилъехъе ритӀарал анбияал русулаздаги гьеб лъала. Нилъее буго цохӀо гьезда нахърилълъи. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе, нужее нужер аварагасда нахърилълъиналъулъ усватун хӀасана буго абун. Гьеб нилъеда лъази ккола. Гьелъел асбабаздасан хаварижал рахъиялъе, гьединанго цоги-цогидал мекъиял идеологияби рахъиялъе ккола тагӀассуб, фанатизм. Гьеб фанатизм щиб жоха кколеб? Нилъеда лъази ккола гьеб фанатизм абулеб жо жиб букӀи, хӀакъикъаталда гӀарабаз жинда абулеб ат-такълидул агӀма, беццаб нахърилълъи, гьединан чи. Жив вукӀи жинда жаниб гӀуламаусу, квешал гӀалимзабаз лъураб программаялда рекъун, жинца хал гьабичӀого бегьулищ, бегьуларищ, лъай тӀалаб гьабичӀого, жив-жив бусурбанчиясда жинда лъазе кколеб къадар гӀелмуялъул жинца лъазабичӀого, жив лъугьи бица-бицарала хадув ине, амру гьабу-гьабураб жинца гьабизе, гьеб жо хӀакъикъаталда данде кколищ, кколарищин халги гьабичӀого, Къуръаналъул аят мугъзада нахъеги рехун, «Ва ла такъфу ма лайса лака бигьи гӀилм», дуе лъай гьечӀеб жоялда тӀад мун чӀугейилан Аллагьас нилъедехун хитӀаб гьабулев вугеб, «Инна самгӀа вал басара вал фуада», хӀалъунго гӀундул рагӀигила, бихьиги, ракӀги, гьеб бугила, «Куллун улаика кана гӀангьу масъула», гьел киналго ругила жододасан цӀехолел абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеца гьеб цӀунулеб бугищ? Жив-жив чи жинди-жиндир напсалде вуссизе ккола, щибго цӀунулар, щибго цӀунулар. Машгитахъ гӀалимзаби рукӀула гӀелмияб дарс кьулел, ве вачӀарав цо кӀиго-лъабго цого чи вукӀула, хутӀарал ихтилат кефалда ищу тебеялъухъ балагьун, яги гьеб гуре цоги-цогидал жалазухъ балагьун ихтилат кефалда рукъу рахӀаталда, гьединан исламияб тарихалда общество эхетичӀо ва гьединанго гӀалимзабиги рахъичӀо. Нилъеца цебехун бицунана, цебе нилъер умумул машгитазде хьвадулел рукӀиналъ, дарсазе хьвадулел рукӀиналъ, гӀарабалъул кӀиго рагӀи лъаларел чагӀаз абулаанила, махӀалиялда гьедин гьечӀин абун, гӀемер хьвадиялъ гъозда рагӀиялдалъун гъоб лъалеб букӀиналъ гӀенеккун, махӀалиялда гьадин бугин абун гъоз абухъе батизеги батуланин. Жакъа нилъеца щибилан абил? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀухьдузда хъвалеб ккола ат-такълидул аъма, беццаб нахърилълъи, слепое следование, гьеб бугила сабабун раисиюн фи интишарил бидагӀ, бищун кӀудияб главный жо сабаб бидгӀаби тӀиритӀиялъе жиб бугеб, вал инхӀирафалги фи дин, диналъулъ мекъиял нухалги, гьелдасан ккеларищ тагӀассубги, фанатизмаги? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Фанатизм абулеб жо гьеб ккола лугъаталда, словарияб магӀна ккола цӀуни аби, кумек абураб магӀна. Амма истилахӀалда гӀалимзабаз гьелъие кьулеб магӀна ккола гьеб тагӀассуб абулеб жо чувстваби ругила внутренний, чиясда тӀаде рачӀарал батӀа-батӀиял мекъиял информациябаз инсан гьавулев, яжгӀалул инсана яташаддаду, жив кутакавлъун. Нилъеда бихьана сун церекъа дол цугидал идеологиябазда тӀаде рачӀарал информациябаз кин жагьилчи гьавурав иссуда данде вахъулевлъун, вацасда данде вахъулевлъун. Нижеего цуяс бицаралда релълъун, хӀежалде улев чи кватӀизеги кватӀун дов, кватӀизеги кватӀун, ахӀи-хӀур букӀараб даргиязул русулъан жив ккулев вукӀарав Сириялда хутӀана. Неца рукъувеги вачун, хъулухъ, кумек жо гьабидал, дос бицана нижее, ГӀали-хӀажавин абуна дос, жодор русу кӀиде бикьун букӀанил. Живги вацги гьаб рахъалда рукӀанила, вацасул вас доба рахъалда, мекъияб рахъалда рукӀанил. Вацасул лъимал. Ханжарги бан хьвадулаанила жал, дозул заралалдасан цӀунун. Жакъа къуялъ нуца халабе домахалъ, ханжарги бан хьвадулел рукӀарал киниги жакъа жалго, агьлу-сунна абулезул заралалдаса хунжулги ран хьвадизе ккараб хӀал гьечӀищ? Кидахъе гьеб букӀулеб? Гьеб букӀула молодёжь жал лъугьараб заманаялъ, жодоца полноценный гӀелмуги тӀалаб гьабичӀого жал иштӀа-иштӀаралъуре, ахӀа-ахӀаралъуре улелъунха. БатӀалъи гьечӀо гьел гьаб цуяб рахъалде а, доб цуяб рахъалде а, гъозда лъазе ккеларищ жодоца гьабулеб жо гӀелмиял весабазда тӀадги лъун цӀазе? Лъазе кколеблъидал, халабеха чамасда гьеб нилъер гӀулухъабазул лъалеб батулеб, чамав гьезул гӀелму рагӀалде щвезабурав ватулев, чамав гьезул бичӀчӀи бугев ватулев? Гьеб буго нилъеца цӀехезе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьаб заман, ахир заман букӀигун цадахъ, букьа-букьарасде бужилъиги гьабизе бегьулареб, букьа-букьарасда нахъги ине бегьулареб. Гьебги нилъеда лъазе ккола, бичӀчӀизе кколеб. Гьелъ абуна, гьеб фанатизм абулеб жо истилахӀалда гӀалимзабазда аскӀоб чувстваби ругила внутренний, инсан жинца гьавулев жив кутаклъулев, жиндаги жиндир напс бихьулеб даимго хӀакъаб жуялда, цугидав вихьулев батӀулаб жуялда, била хӀужжатин ва бургьан, хӀужжаги бургьанги гьечӀого. Абун нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа гӀемерисел гӀулухъабазда цо жо гьабулел абунани, гьати бургьанакум ин кунтум садикъин, нуца нужер хӀужжа кьейин абунани, гъозул хӀужжа букӀулар, щиб кьелеб гъос хӀицӀ вакъарав жагьилчияс. Дос абуна, гъос абуна, дов цуяс абуна, гъос дос абураб жуялда дин гӀуцӀизе бегьули чияс, гъос дос абураб жуялда чи нахъ ине бегьули, Нилъеда бихьулеб буго аварагасул хӀадисгицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, достоверный куцалъ бачӀичӀони гӀамал гьабулареблъи, ас дос абураб жоялдалъун гӀабдал гӀадин айилан гьасда лъица абун бугеб? Лъица абун бугеб? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъализе кколеб жо, вацал, хӀужжаги, далилги, бургьанги гьечӀого, цо чи цо жал гьаризе лъугьун, гьелда абула фанатизмайин абун. Жакъа къуялъ нилъеда гьеб къуйдаса къуйде кьаралъулеб бихьула, жеги гьаб цӀакъго цӀакъ кьаралъизе буго. Кинин абунани, щейин абунани, гьаб заман буго киназухъего гӀарац щвараб заман. Салафиязухъеги гӀарац щвараб, суфиязухъеги гӀарац щвараб. Гьанже цо къуялъ доб гӀарцул гъуни бикьулеб къу бачӀинарищха, цо поколениеги ун цоги поколение бачӀулеб заманиялъ, гьеб заманиялъ нилъеда гӀемераб дагӀба-рагӀиги фитнаги бихьизе буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъун хадуб, хулафаалги ун хадуб, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мулкун гӀузаз букӀизе бугила цоцахъа бахъулел, мадрасабиги рукӀизе ру цоцахъа рахъулел, машгиталги рукӀизе ру цоцахъа рахъулел, долда сорухъ бугебщинал кантурабиги рукӀизе ру цоцахъа рахъулел, щейин абунани, ахир заманги бугунани, дармовый куца учузго щвараб гӀелмуги бугунани, жибги рагӀалде щвечӀеб, цинги жаниса къватӀив вачӀун вахъилалде чӀахӀи-чӀахӀиял хъулухъалги кьун ругони, ав факъирасе варщизегӀан, балугълъизегӀан, гъовги ад вагъичӀони ирс бикьиялда хварай дир эбелищ тӀад ягъилихъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нижее дарс цӀалулаго Фатавал Хъвартихьуни хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абуна, Аллагьасила ирс Къуръаналда жаниб жинцагоха бикьанила, аварагасде тӀамун течӀого ще, гъоб ирс бикьулеб заман бугила, дир вас, бищунго цӀаларал чи гӀадамазда рихулеб заман. Асие гьадагӀан кьун, досие додигӀан кьун, дие гьадагӀан ще кьураб, досие гъодигӀан ще кьураб абун, гъодинан аварагасдехунги рукьи дагьлъичӀого букӀине Аллагь жинцаго бикьанила, аварагас абураб хӀадис букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цониги чияс иман лъуларила жив вукьун гурого, жиндир буцӀи-панз, хъизан-агьлуялдаса, хӀатта жиндирго напсалдасагин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьел фанатизм гьеб ккола умматалде хӀакъикъаталда ккараб унти, жиндалъун тарихалъ гӀемер чи ракьулъги жинца тӀепизавурав. Ракьулъги тӀепизавурав. Гьеб букӀине бегьула гӀакъидаялъул рахъалъ бугеб фанатизм. Нилъеда бихьана мугӀтазилатал чан гӀалимчи чӀвачӀев, дозул рахъалде гьетӀарал гӀаббасиюназул хулафаалги рукӀун гӀаббасил наслуялъул. Гьединанго хадуб нилъеда бихьана, цинги цо-цо салафиялги рачӀун, гьезул фанатизм гӀакъидаялъул рахъалъ, тавхӀидго тавхӀидилан абун жодоца чӀван вачанщинав чи. Гьединанго нилъеда гьеб тарихалъ бихьана мазгьабазда жаниб тагӀассуб, фанатизм. Гьеб фанатизмаялъе гӀеларищ? Тавалият таъсис абулеб тӀехьалда Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланияс рехсулеб буго кӀиго версия ал-Имаму ШафигӀи хвеялъе жиб бугеб. Цо версия буго басур абулеб унти букӀиялъ гьеб кканин абун, цоги версия гьес рехсулеб буго, жив Египеталде вачӀидал жинда гьенир ратанила цо-цо гӀадамал ал-Имаму Маликил мазгьабалде тагӀассубги ккурал, Маликиде тагӀассубги ккурал, тӀукӀаб жо рикӀкӀуларин жал лъугьарал. Жинда гъор ратанил. ХӀатта Къуръан-хӀадисгицин жодоца цо халго гьабулареб. Халго гьабуларел. Ал-Имаму ШафигӀи ижтигьадалъул имам вугев заманиялъ гъос баян кьеларищ? Цинги ал-Имаму ШафигӀияс гъолъул хӀакъалъулъ тӀехь хъвараб заманиялъ цо-цо Малики мазгьабалъул гӀалимзаби жал лъугьарал руго ал-Имаму ШафигӀиясдехун жодоца тушманлъи рагӀизабиз. Тушманлъи рагӀизабиз. Гьелъ гъосдехун абурабги ккола чангияз гъозулха, чангияз гъозул. Цинги Ибну Мункадирица, цинги гъосдехун, мун гьаб шагьаралде лъугьанила, дуца гӀадамалги рикьизаруй ругила, дуца жодода гьоркьу тушманлъиги реханила. Аллагьасила дудаги дур рухӀалдаги гьоркьу батӀалъи гьабегила, гъасда хадур лъугьуланила гъов, гъов улеб бакӀалда ахӀделаго хьвадизе, гъодин лъугьуланила гъов. Гьединанго хъвалелдасан ккола тавалият таъсисалда доб цебехун букӀараб буго Ал-Къада лил Киндияс жиб рехсулеб бугеб, тавалият таъсисалда рехсулеб ккола, цинги ал-Имаму ШафигӀиясул къец тунки кканила ал-Имаму Маликил мазгьабалъул, ай гъосул мутагӀилзабасан чиясдехун, Ашгьаб ибни ГӀабдул-ГӀазиз жинда абулев вукӀарав. Гъов Ашгьабица, Ашгьаб ибни ГӀабдул-ГӀазизица суждаялде арамаха дугӀа гьабулаанила ал-Имаму ШафигӀи хвагийинав. Датаго фанатизма, нуеца халабе, гӀалимчияс дугӀа гьабулеб буго ал-Имаму ШафигӀи хвагийинав. Ибну ГӀасакирица бицулеб ккола, гӀан МухӀаммад бин ГӀабдиллагь бин ГӀабдил-ХӀакам, гьавги тӀуца вукӀарав ШафигӀиясул мутагӀил вуго, хадув ШафигӀи хун хадув жив арав ал-Имаму Маликиясул мазгьабалде, эмен гъосул маликияв вукӀиналъ, хадув живги лъугьарав цинги ал-Имаму ШафигӀиясдехун жинца ганчӀал разе. Гъов МухӀаммад бин ГӀабдиллагь бин ГӀабдил-ХӀакамица бицулеб ккола, Ашгьаб бин ГӀабдул-ГӀазиз абулев гъов гӀалимчи, жинда рагӀанила суждаялъул жинца абулевлъун: «Аллагьумма аммити ШафигӀия», дуца ШафигӀияв хвезавейин абуха. «Фа иннака ин абкъайтагьу», дуца гьев нахъе тананила, «индараса мазгьабу Малик», имам Малики мазгьаб тӀагӀулин абуха, тӀагӀулин абун. Хадуцинги ал-Имаму ШафигӀиясда тӀадеги кӀанцӀун, машгиталаса гӀадамал къватӀире араб замания, цохӀо живго ШафигӀи гурони гьечӀеб заманиялъ, ал-Имаму ШафигӀиясда дубинкаги бусун кьабураздасан ккола Футян бни Аби СамхӀ ал-Малики абулев чи. Гъос кьабурал дубинкабаз бетӀералда кьабун гъодин хванила ал-Имаму ШафигӀиланги абула. Нуеца халабе гьанже, жакъа къуялъ, гьанилъ ругеб ситуациялахъ. Нилъеца гьаб жо гьаб гьадин буго, гьаб гьадин буго, гьаб жо бегьуларо, гьаб гьадин бугойилан бицанани, жакъа чан вачӀинарев, гьав молодёжин абун, дов щивилего пантайин абун, гьав щивилего крутойин абун, гьав баябахъ вагъулевин абун, чан чи вачӀинаро дубинкаги бусун. Жакъа ярагъги бусун, цӀуна-къаниялъе жуги бусун хьвадизе ккараб заман бугищ гьечӀищ? Жакъа нилъехъ балагьараб заманиялъ. Гъо киналгоги авачӀулевщинав чи ватила гӀелмуги рагӀалищ гьечӀев, бетӀерги цӀурарав, чанго суналъ исламалъе цо жо гьабулевилан вугониги, цебе жуги лъугьинчӀев, я жиндаса вахъарав мутагӀил гурев, я дагӀваталъул жиндир хӀалтӀи гурев, пришёл-ушёл абун вачӀи и гуругух. Гьеб батилах. Гьанже нуеца халабе, хӀакъикъаталда нилъ гьеб заманиялда ругищ? Руго. Гьелъие дур мисал щибин абунани, цо мадрасаялда букӀана политика инеб. Дуре цо мутагӀилзаби ритӀараб заманаялъ, дозе байбихьана гъоркь рукӀараз политика хӀазе, доб бакӀалда районалда вукӀарав имамасги цадахъ байбихьана гъоб хӀазе. Гьанже гъов цо кӀигояв гъове витӀарав мутагӀалим вухизейин абун ритӀарал дов имамас жиндирго атбагӀал рукӀинарищха? Гьанив ШафигӀиясда тӀаде тӀамурав киниги, Футен бни Аби СамхӀ тӀамурав киниги вукӀинарищ гъолгих? Гъоз гъол рухулаго, лъикӀ гӀелмуги бугев вас, лъикӀ гӀелмуги бугев, бичӀчӀиги бугев, гӀодов виччарав спокойный чи, Щуго суналъ гъоб политикай жив гӀалахалда чӀезавун вукӀарав гӀиги гьабун, буцӀцӀиги гьабун, дагӀваталъе хӀалтӀизе бегьулев чи, хадув гъол лъималазул рахъ ккунилаги абун, асда-аде рарал гъос гъол цӀунизе байбихьараб заманиялъ гъозул заралалдаса. Гъов васасул бетӀер бихьана дида, гъов кӀиявго мутагӀалим цӀунун цеве чӀарасулха, гъосул бетӀер гьадагӀан жо букӀана. Дида жеги баябахъ вагъунги гъодинаб кӀудияб гьурараб бетӀер гӀадамасул бихьичӀо. ГӀадамасул бихьичӀо. Нижгун цӀалулевги вукӀарав вуго гъов, мискинаб рукъусан захӀмалъи къварилъиялда, нижеда ккана гьадаб куцалъ захӀмалъиялда тӀалаб гьабураб гӀелму гӀадада хванин гьав васасулин абун. Цо талихӀалъ Аллагь цӀунун вугоан гъов, сотрясениегицин ккезеги биччан гьечӀоха. Жакъа гьединал вариантал рукӀинарилан лъица кьулеб гарантия? Чан гьечӀев, лъикӀав, тӀукӀав абулев вукӀарав чи, камилаздасани рикӀкӀулевги вукӀарав, жинца чи тӀамурав цугидав вухизе. Диего цуги камилас бицаралда релълъун, цинги ха, жинда аскӀовиланги вукӀулевила, жинда аскӀовги вухизе чиги витӀулевила. Лъица кьелареб гарантия жакъасеб къуялъги, гьеб чури чурпада гьоркьоб хадубехунги цуги чури чурпаби лъугьинарин абун. Гьаб кинабго кидаха лъугьулеб? Гьаб кинабго лъугьула диналдасаги жодор хасал масалихӀал бергьараб заманил файдаби. ЦӀар жив-живасе къварагӀараб заманил, доб цӀаруда данде кколаребщинаб жоялде данде гъов вагъизе лъугьараб заманиялъ Аллагьасул динги рехун тун, гьеб мехалъ лъугьулеб жо буго гьаб кинабго. Лъица файда гьабуниги щиб бугеб умматалъе, ШафигӀияс гьабуниги щиб бугеб, Маликияс гьабуниги щиб бугеб, Абу ХӀанифа имамас гьабуниги щиб бугеб, ихлас бугелдаса нахъ. Ал-Имаму Маликидаги ал-Имаму ШафигӀиясдаги гьоркьоб букӀинчӀеблъидалха. Щайхъал хадур рачӀаразда гьоркьоб бугеб, щай хадур рачӀаразул навая чорокаб букӀиналъ. КӀал Аллагь, Аллагьилан бугониги, рекӀелъ гъурущ, гъурущ, дун, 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 дир хъулухъ абун рукӀиялъ. Гьеб буго жакъа бугеб балагь, домахаго букӀараб балагь жакъа гъов кьаралъичӀого гъоб букӀинищ? Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар, кӀучезе рекъолар. Гьеб нилъеда лъазеги кколеб жо. Гьанже тасаввуфалъул рахъ босаниги, нилъеда бихьула кинаб жалго тӀурукъазда гьоркьоб букӀулеб дагӀба-рагӀиги тункиги. ХӀакъикъаталда жал-жал чи гӀибадат гьабулел рукӀарани, цоцаде регӀун рукӀинанищ? РукӀизе рукӀичӀелъидалха. Ва гъоб жиб-жиб тӀарикъаталъ жодоца дагӀба байгун цадахъ нижго ниж, нижго ниж илан жал-жалазда жанибгилъидал гъоб бугеб лъугьулеб. Цо замания цо чиясда сорухъ рукӀула ракӀарун цо дав авторитет досул бугеб замана дов хун хадуб байбихьула нусиде бикьиз. Сунцерекъа Турциялда гьеб лъугьараб киниг. Цуясда сорухъ ракӀарун рукӀарал дов хведал жакъа байбихьараб цинги война и мир. Амма Аллагьасе гӀоло букӀараванани, ответственносталаса жив-живав лъутулевги вукӀарани, дол цере салафу-салихӀунал гӀадинан, гьаб дагӀба-къецги гьаб фитнаги букӀулароан кидагоцинха. Амма гьеб аппетит цӀарудеги хъулухъалдеги бугебгӀан заманиялъ, гӀадамаз кӀуду гьавиялдеги нилъеца жиб бицизе бугеб, рес гьечӀо питнаялъул гӀурал халкъалда гьоркьор инчӀого. Цо къуялъ Аллагьас нилъедаде цогидаб диянаталъул чиги тӀамун, нилъее гӀадлуги гьабичӀого, щай Аллагьас риччан чи толаро. Доб индолес абун Испаниялъул гӀадамал лъугьарал киниги цоцалъ гьел жал гьаризе, ахиралда бахъун жодохъа бетӀерлъиги, жодода тӀад Аллагьас гьавурав бусурбанав гурев хан ва жодор машгиталги гьарурал сверизе килисабилъун ва цоги-цоги кечӀ-макъан жинда жаниб бачулеб клубаллъунги. Гьеб буго тарихалъ чанго лъугьараб жо, чӀечӀони Аллагь цогидал тӀаде тӀамулел, «إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني» абухъе, Жив лъалев жинде гӀасилъарама, лъаларев Аллагьас тӀаде тӀамулинаб. ТӀаде тӀамулинаб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Я кинабго жо букӀине ккола гӀелмиял весабазда буцараб. Гьелъ абуна фанатизм, гьеб кколеб буго. Жив хӀакъаб нухалда вугевилан чиясда кке хӀужжа-бургьан жиндир гьезиги гьечӀого. Бургьанги хӀужжаги бугунани, агьлан ва сагьлан, кинавго гьелда нахъвилълъине ккол. Гьанже нуеца халабеха, салафияс кафур гьарулан, бугищ гъозе ихтияр кафур гьаризе? ГьечӀелъидал, къуял цо чанго нуха шагьадат битӀулев чи кафурищ гьавулухъ? Гьавизе бакӀищ бугеб? ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жив кафур гьавулев вукӀарал хаварижал кафур гьаричӀо. Кафур гьаричӀо. ХӀадисги бачичӀо, нилъеца гӀадинан цуя-цо кафур гьавунанил авечӀони досде буссунин абурал жал. Щибго шархӀалдеги балагьичӀого кьабун бачулев гъоб хӀадис, футбольный тугӀру гӀадинан, гъолъие имамзабаз кьураб комментариялъул халги гьабичӀо. Гьеб ккола бидуни таъвилги гьечӀого. Таъвилги гьечӀого, гъолъие жодорго магӀнаги, жодоцаго гьабураб магӀнаги гьечӀого. ЧӀон къутӀун къатӀгӀияб гуреб жоялъулъ. Хаварижаз хӀакъикъаталда ГӀали асхӀаб кафур гьавиялъе жодоца Къуръаналдасанги дургьанисанги рачулел жал рукӀана мекъияб бичӀчӀиялъул нухалда. Амма Къуръан-хӀадис гъоз нахъе рехун букӀичӀо. БичӀчӀи мекъи букӀана гъозул. БитӀун бичӀчӀунгутӀиялъ гъол ГӀали асхӀабас жал къусараллъун гьаруна, капураллъун гьаричӀо. Мунафикъзаби ругищин цӀехедал, мунафикъзабиги гьечӀин абуна, гьелила радал, гьелила жодоца Аллагь цӀикӀкӀун рехсулел чи ругин абун. Жакъа радал бакъанида, хӀал хьезегӀан вирдал гьарулев чиясухъги балагьун цо маладуяс аби, мун мунафикъ чи вугин абун, гьелдаса кӀудияб бетӀер цӀуреб букӀизе рес бугищ? Гьеб жоялда абула фанатизмайин абун, гьундив лъалареб жо щибго гьечӀо. Щай асул пикруялда данде асул пикру ккечӀого. Гьединаб пикру данде ккечӀевщинав чи нифакъалде, куфруялде гӀунтӀизавунани, алжаналде жаниве ине чиго хутӀулар. Гьав суфиязул рахъалдаги кӀиго чи, салафиязул рахъалдаги кӀиго чи. Гьев хутӀулар. Цинги нилъее хӀакълъиларищ дов кӀиго салафияс КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулаго абураб жо, гьав цояс абун буго, нилъ кӀиго гурони бусурманчи гьечӀин абун, дов цояс абун буго, вахӀин абун буго, дов цояв цо дав цӀодорав вукӀиналъ Аллагьас гӀатӀидго кӀудуго бараб алжан цохӀо нилъер кӀиясего ищинха бан бугеб. Цо дагьаб эс букӀизе ккеларищ, вацал, гьабулеб бицулеб жоялъулъха? Гьаб кинабго проблема ккола жагьиллъи. Бокьараб комментариялъухъ балагьараб заманаялъ гӀелмияб дарсида гъоркье жагьилзаби ратула хъвадарилел. Жагьилзабиха. КӀиго гӀараб рагӀиги бацӀцӀун бажаруларел жодода цо къо цо лъагӀел мадрасалдаги жодоца бачӀелха. Жодоца бачӀелха. Цо исламалъе жо гьабулеллъун жал хӀалел ругел, сордо кӀудияб мехалъ рогьалил каказдаги гӀемерисел жал рахъизеги рахъуларел, эл рахъулел рукӀарани машгиталги цӀун рукӀинароанищ? ЧӀуруго рукӀинароан. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Гьелъ тагӀассуб, гъулув, цо гӀурхъулъа арал жал гьари, гьеб буго диналъ какараб жо. Ал-Имаму АхӀмадица бицулеб хӀадис ккола. Щибаб хӀадис бугеб? Муснадалда жаниб: «إياكم والغلو». Ну цӀунела, إياكم والغلو. Нужеца цо гӀурхъулъа арал жал гьариялдасан. «فإنما هلك من كان قبلكم بالغلو في الدين». Нужеда церехун ругел гӀадамал гьалаклъанила жодоца гъулув диналъулъ гьабиялдалъун. Равагьу АхӀмадица жиб бицулеб бугеб. Халидул Багъдадиясул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь буго Равдатул Унс фи интикъали Мавлана Халид абун. Дос хвезегӀан цебе абуланила, къуддиса сирругьу, жив хун хадув нужеца жиндилъ гъулув гьабугеян, гӀурхъулъа арал жал гьаругейин. ВачӀун цо муридас абун, цинги авараг вукӀичӀани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Халиду Багъдадиясухъе кьуланила авараглъийилан цояв вачӀун, гъодинал жал рицизе лъугьун, довехун цояв вачӀун, дос абун цинги ха, хӀакъикъаталда ал-Имаму ШафигӀи, цинги гьадинго гьесул чи вукӀанила цо гъосда лъалев вукӀаращинаб жуйин абун лъугьун жал рицизе. Довасан цогидав лъун, цоги батӀа-батӀиял жал рицизе, Аллагь жал-жалазе кьураб хаслъи букӀула, жив-жив чи жинди-жиндир хаслъиялдаги тезе ккула, жинди-жиндир даражаялдаги тезе ккула. Абу Давудица Сунаналда бицараб хӀадисалда нахърилълъун: «أنزلوا الناس منازلهم», нужеца гӀадамал жодор-жодор даражаялде рещтӀизаре. Жакъа дица мисалалъе босун, жакъа вуго цо шайих теха. Дов дица асхӀабзабаса цеве лъебитӀун букӀулищ? БукӀуларелъидал. БитӀун букӀула досие жиндирго даража кье. Яги дица дов цо къутӀбаниятул кубраялеги вачун, дов гьавулев вуго Аллагьасул сифаталъулъ гурони фаналъичӀев дов, кинабниги нусабго сифаталъги фаналъун рабитӀа гьабулевлъун лъугьулев вуго дун цинги досде рабитӀаби гьаризе жал хӀазе. БитӀун букӀули, накъшубандиязул истилахӀ халабунха. Цо цӀакъго цӀакъ фаналъарав мурид гьавунха. БитӀун букӀуларелъидал, мекъи букӀинарищ? Жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда лъураб махалъ, хьвадулеб жо гьаб исламияб дин. Жиндие бокьухъе гьаб доба лъуна, доб гъоба лъуна, гьав дова лъуна, дов гьанив лъуна, гьединал жалги хӀан дин цебе уларо. Гьелъ нилъеда бихьула цо-цо равафидалха, шигӀаз. Жодоца абулелдасан ккола, хӀакъикъаталда вахӀю ГӀали асхӀабасухъе бачӀизе кколеб жо букӀанила гьеб Жабраил малаик гьанивехун ккун гъосухъе щвечӀого хутӀараб, ва гьелде гӀунтӀун гӀемер-гӀемерал жал жодоца гӀунтӀизарулелха. ГӀемер-гӀемерал жалха. Ва гьединанго нилъеда бихьулелдасан ккола, цингиха, цогидаб Аллагьасде улеб нухалъулъги цо-цо жагьилал гӀадамал гаргадулел рихьараб заманаялъ нусго батӀа-батӀияб жо букӀула бицулеб, я шаргӀалда, я тӀарикъаталда жиб аскӀоб дандего кколареб. Дун церегӀанго санаба цо горячий источник бугеб бакӀалде щведал, дова цо лъабго-ункъо херав чи вукӀана, цо салафиявги вукӀана дова. ЦевегӀан дозул къуват бугеб заманаялъ нилъер гӀалимзабигун къацандилев жо вукӀаро цо къуялъ. Гьал хераз бицулеб буго досда цебе жодой имамас тӀохьудасаги цӀалун бихьизабунила. Цо валияс хъван бугин жив хварама, жив вухӀизеги вухӀун гьурудахъ виччайин абуха. Гьанже нуеца халабе гъол чагӀазаца я абун батила дов имамас, я абун батиларо, нилъеца имамни защищать гьавила, гурищха? Амма гъол чагӀаз гъов жо бицулеб бихьараб заманиялъ, цӀадудалъ вухӀизеги вухӀун бусурманчи дова хӀур байна аби жо хӀакъикъаталда шаргӀалъ хӀарамаб жолъидал бугеб. Гъодинаб игӀтикъадги гъол чагӀазул бугеб заманиялъ гьав чи гъозухъ кин балагьизе вугев? Цинги гъос азде инкар ккунани, ал досухъ кин балагьизе ругел? Ва гьединал непоняткабазда гьоркьоб лъугьула фитна, тагӀассубги буго гӀемерисеб жагьлуялда тӀад жиб балеб жо, гӀуцӀулеб жо. Жагьлуялда тӀад жиб балеб, гӀуцӀулеб жо. Нуеца халабе ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бугеб жо. Аммал мубтади абуни бидгӀияв чил. Мубтади, гьесда дагӀба-къец лъан хадувила, дагьа-макъаб бугониги, цӀа дагь бугила гьесие каламалъ пайда гьаби. فإنك إن أفحمته, дуца гьев чӀезавунаниги, гьес жиндир мазгьаб толарила, дос жиндаго абулила жив гӀажизлъаниги, балагьилинха цо пуланав асул лидер цеве вугев, досул нусго хӀужа букӀулин дуейин абун дов чӀезавизе кӀоларил. Амма простой чийин абунанил, простой чийин абуни. وأما العامي إذا صرف عن الحق بنوع الجدل. ДагӀба-къецалдалъун жо цо хӀакъаб жоялдаса вуссараб заманиялъ, гъо битӀараб нухалде жив вуссизавизе бегьулила берцинаб кӀалъай гьабиялдалъун. Гъосул тагӀассуб щулалъизегӀан, фанатизм гъосда жаниб щулалъизегӀан. Амма гъосда жаниб гъов щулалъараб заманиялъ гьесдасан хьул къутӀи бугила, хӀакъикъаталда гьесда жаниб гьеб пикру лъе, إذ التعصب سبب يرسخ العقائد في النفوس, гьеб фанатизм бугила сабаб гӀадамазда жаниб мекъияб гӀакъида бужилъулеб, وهو من آفات علماء السوء, Гьеб бугила квешал гӀалимзабазул балагьаздасанин абун, гӀалимзабаз битӀараб бичӀчӀи кьунгутӀиялъ, по понятиям жал хьвадиялъ, жодоца гӀавамазда жаниб 300 батӀа-батӀияб мекъияб фикру, жал лъугьицинги гъолъие жал верни бужараллъун. فإنهم يبالغون في التعصب للحق وينظرون إلى المخالفين بعين الازدراء والاستحقار. Жал лъугьулецинги гъол квешал гӀалимзаби, жал хӀакъаб жоялъе тагӀассуб гьабизе, тагӀассуб гьабизе. Жалги балагьула жодода данде кколарев чиясдехун гӀудурегӀаналлъун, хӀакъираллъун. Цинги байбихьулила гъозул дагӀва жанисан ине, гъозе данде жо гьабизе, рудудал гьаризе, заралал гьаризе ва цоги-цогидал жал жодоца хӀалтӀизаризе. وتتوفر بواعثهم على طلب نصرة الباطل. Цинги гъозда жаниб жо байбихьулила, жодоца гъоб жал ругеб батӀулаб жодор нухалъе жодоца кумек гьабизе байбихьула, жодоца 100 батӀа-батӀиял нухал гъолъие хӀалтӀизарис. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго: «لما كان الجهل لا يقوم إلا باستتباع». Авторитет чӀолареблъи лъайдал гӀадамал нахърилълъун гуруго, жиндир окружение букӀун гуруго, последователь рукӀун гуруго. ولا يستميل الاتباع، ولا يستميل الأتباع, дол нахърилълъулел чиги гьетӀуларуго рукӀун إلا, цинги ха, بمثل التعصب واللعن والشتم للخصوم, дагӀбадуласде хьамунги, нагӀанаги кьун, фанатизмуялъул нухалда гуруго, اتخذوا التعصب عادتهم وآلتهم, жодоца фанатизм ккунила алатлъунги гӀадатлъунги, жодор гьагъаб жагь кӀудулъи щвеялъеги, жодор последователал нахърилълъулел чи рукӀиналъеги. وسموه ذبا عن الدين, жодоца гьелда цӀарги толеб буго диналдаса нахъчӀвайин абун, ونضالا عن المسلمين, бусурбабазда цере къеркьей абунги, хӀакъикъаталда гьеб жодорго напсазе последователал ралагьиги, жодорго напсазе цӀар балагьиги букӀигун цадахъ. وفيه على التحقيق هلاك الخلق, гьелъулъ бугебгуйла халкъ гьалаклъи, ورسوخ البدعة في النفوس, напсазулъ бидгӀа щулалъиги гьел жал хӀаялдалъ. Гьел кинабниги жоялъулъ нилъ балагьизе ккола сунде? ГӀелмияб нухалде. Хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев, цинги щетӀадул чиясде жинца нух бачулел, цинги нухаздасан ккулила гъов гьалаг гьавизе, التعصب للمذاهب والأهواء والحقد على الخصوم, жинца фанатизм хӀалтӀизаби жиндирго нухалъе, мазгьабазе, агьваазе, шагьаватазе, жиндирго ракӀ хъублъиялъе фанатизм хӀалтӀизабун дагӀбадуласда тӀад. والنظر إليهم بعين الازدراء, гъозухъ балагьун гъол хӀакъир гьарун, бакъир гьарун, والاستحقار. Гьанже нилъ балагьила гъол комментариябазда щиб нилъеца хъвалеб. ХӀакъир гьариги, инжит гьариги хваралдаса хвараб жо, кинасго дагӀбаги балеб букӀинеб дин цӀунулев абун, диналде аскӀобе къараб жо гъуба щиб буги букӀинаре. وذلك مما يهلك العباد, гьеб бугебго лагъзал гьалак гьарулеб жоялдасан, والفساق, фасикъзабиги جميعا، فإن الطعن في الناس, гӀадамазул тенки гьаби, والاشتغال بذكر نقصهم, гъозул мукъсанлъи жинца рехсеги, фуланав ГӀали, фуланав ГӀумар, фуланав АхӀмад, МухӀаммад, صفة مجبولة في الطبع, гьеб бугила тӀабигӀаталъул жаниб букӀулеб жо чиясул, من الصفات السبعية, сифатасан. Мисалалъе бусани, цо чиясдаса гӀадамал нахъ чӀвазе, фуланав чи колдун вуго, варе, нуж гьесда аскӀоре къаге, гьеб иш батӀаяб жо бу. Яги фуланав чи наркоман вуго, вере, нуца нужер лъимал цӀуне гьесдасан, гьеб иш батӀаяб бу. Щиб буго гьечӀого жив жиндирго атбагӀазе, цинги ха, жив берцин вихьизе дол цӀикӀкӀиялъе гӀоло жинца 100 батӀа-батӀиял жал хӀазе чи лъугьи, гьеб шаргӀалъ биччалар. ШаргӀалъ биччалар. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Хадуб цо чанго мухъалдасан ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, дуда гъоздасан цуяв вихьула Абу-Бакар асхӀабасдехун жинца фанатизм хӀалтӀизабулев. Гъовги вукӀун, гъов Абу-Бакар асхӀаб вукьулин абун дагӀба балев чи ва гьува акилул хӀарамаб жо кколев. Ва мутӀликъу лисан, мацӀги биччан тун вугев букьу-букьухъе чурукаб цӀекӀабдалъун жив кӀалъалев. Билфудули, лишний жоялдалъун, вал казиби, гьересиялдалъун, ва мутагӀатӀи ли анвагӀил фасад, чанго батӀа-батӀияб фасадлъиялъул нухал жинца хӀалтӀизарулев. Валав раагьу Абу Бакр, Абу Бакр асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, гъов вихьун вукӀарани, Абу Бакр асхӀаб вукӀанила тӀуцеве гъосдехун жинца дагӀба балев чи. Лакана аввалу, цинги гӀадуввин лагьу, жив вукӀинан тӀуцевесев тушман гъосиех. Абу Бакр асхӀабасдехун рукьи гьабулел гӀадамал гьел ккулила гьесул нух жодоца ккурал чи. Балагьила Абу Бакр асхӀабас кинила жинца жиндир мацӀ цӀунулеб букӀараб. Гьединго нилъеда вихьула хадуб хъвадулеб буго цоги фасикъ чи, дарайдул гурда ретӀарав, шаргӀалъ хӀарам гьабурав. Гьединанго хӀарамаб буцӀцӀуца жинцаха нух бачулев вугев. Жинца дагӀба балев ГӀали асхӀаб вукьуни, радияллагьу гӀангьу. ГӀали асхӀаб вукӀизе вукӀанила, радияллагьу гӀангьу, тӀуцевесев дагӀбадулав гъосул къиямасеб къоялъ. Нуеца халабейла, гъозул лъимал цуяс рухулел, кьабулел рукӀарал анани, гъозда квеш бихьизе букӀичӀищила? Гъозие жодорго лъималаздасаги хирияб букӀанила исламияб дин, гъоб дин дун нужеца фасад гьабулеб заманиялъ, хвезабулеб заманиялъ гъозие гъоб букьизе бугищила, нуеца жал рукьулин гъоздехун дагӀбаги балеб букӀун бугеб хӀалалъ. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс жинца хъвалеб. Гьеб буго ИхӀяалда жаниб жинца баянги гьабулеб. Гьединанго ругел гӀадамал, жодоца Аллагьасул вализаби, асхӀабзаби рукьулин дагӀбаги балеб, амма къиямасеб къуялъ гъол дагӀбадулаллъун жодое рукӀизе ругел. ДагӀбадулаллъун жодое рукӀизе ругел. Хадуб хъвадулеб буго ал-Имаму Гъазалияс, хӀакъикъат гьезие загьир гьабун букӀаранила. Абу-Бакар асхӀабасеги, живго аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, букьулеб жо гьезие загьирлъун букӀаранани, жал нечезе рукӀанила жодоца жодор мацӀалда тӀад гьезул цӀар бахъизе, жодор пишаби къабихӀал инжитал рукӀигун цадахъ. Хадуб жинца хъвадулеб буго: «Сумма инна шайтӀана юхаййилу илайгьим», шайтӀаца гъозда ккезабула, гьабги жакъа къуялъ кӀвар бугеб рагӀи буго. Гъозда рекӀеде ккезабула: «Анна ман мата мухӀиббан ли Аби Бакр ва ГӀумар», Абу-Бакар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, цогидал асхӀабзабиги теха, вализаби те, шейхзаби те. «Фаннару ла тахӀуму хӀавлагьу», жинда сверухъ цӀа букӀуларин, жив цӀунарав вукӀулин абун шайтӀаца ккезабула гъозда. «Ва юхаййилу илал ахар аннагьу иза мата мухӀиббан ли ГӀалийин», цогидасдаги рекӀеде ккезабулила ГӀали асхӀаб вукьун жив хванани, «лам якун гӀалайгьи хавфун», жинда тӀад къиямасеб къоялъул хӀинкъи букӀуларин абун. Гьеб кибила букӀулеб? Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир яс ФатӀиматил хӀакъалъулъгицин абичӀилщила, дуца гӀибадат гьабейин, дуца Аллагь рази гьавейин абун. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жоялдасан. Хадуб нилъер дарсил ахир абун нилъеца бицулелдасан ккола цебехун бицун араб бугониги, гъо фанатизм жакъа къуялъги цогидаб махалъги кин гъо бачӀараб, кин гъо бачӀизабулеб, гъоб ккола искусственный жо. Доб махалъ гӀадамал гьуркьур риччан гьаб доб хабар тӀибитӀизабун букӀун батани, жакъа соцсетазда жаниб халабун. Соцсетал жаниб тӀибитӀизабун. Ва къад суллиматил мадарис, мадрасаби кьунила, мадрасаби кьунила. Гьаниб цебехун хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс: «Ва гьаза мадхалун гӀазим мин мадахили шайтӀан», гьаб бугила кутакаласан кӀудияб шайтӀан инсанасулъе лъугьулел бакӀаздасан жо, قد أهلك به, жиндалъунги гьалаглъарал أكثر العالم, гӀемерисеб гӀалам, ГӀали асхӀаб вукьулевлъун хӀазавун, Абу-Бакар асхӀаб вукьулевлъун хӀазавун, цинги ха, дол рукьарма жинда цӀакъ хатӀуларин рекӀеде ккезабун, букьа-букьар гьабизе тӀамун. Хадуб-хадуб ал-Имаму Гъазалияс: وقد سلمت المدارس لأقوام, мадрасаби кканила къавмазухъе, гьеб ккула 1000 суна цебе, قل من الله خوفهم, Аллагьасдасан жодор хӀинкъидал, وضعفت في الدين بصيرتهم, диналъул жодор басират дагьал, бихьи дагьал, وقويت في الدنيا رغبتهم, дуниялалдехун жодор аппетит кутакаб бугеб жакъа нилъер гӀадинан гӀурцӀуларел, واشتد على الاستتباع حرصهم, гӀадамал нахърилълъиналде жодор къасд хьул бугел, гӀемер гьаризе гъол, ولم يتمكنوا من الاستتباع وإقامة الجاه, нахърилълъиналъеги, авторитет чӀезабиялъеги жодое рес ккечӀеб заманиялъ, إلا بالتعصب, тагӀассубалъун гурого, жодоца тагӀассуб хӀалтӀизабулел ругел. فحبسوا ذلك في صدورهم, гъо жодорго рекӀелъ ккунила гъоб, ولم ينبههم على مكايد الشيطان فيه, жодоцелги кантӀизаричӀо шайтӀадул макрабазде, بل نابوا عن الشيطان, жалги чӀана шайтӀадул наибзабилъун, في تنفيذ مكيدته, гьелъул макру хӀалтӀизабулелъун, فاستمر الناس عليه, гӀадамал гьелда тӀад даимлъана, авторитет, гӀадамал гьаб-доб гьеб жоялда сверухъ ажиотажги гьабун, гӀадамазда кӀучанила, щиб жо кӀучараб? ГӀадамазда кӀучанила, ونسوا أمهات دينهم, жодор диналъул кӀвар бугел жал, فقد هلكوا, жалги гьалаглъана, وأهلكوا, жодоца гьалагги гьаруна, والله تعالى يتوب علينا وعليهم, Аллагьасила цинги гьезулги нилъерги тавбу Аллагьас къабул гьабун, Аллагьас нилъ Аллагьасде руссизарегин абун хъвадулеб бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда. Ал-Имаму Гъазалияс. Жакъа нилъ нилъехъ балагьараб заманиялъ балагьеха щиб хӀалалъулъ нилъ ругел абун. Щиб хӀалалъулъ нилъ ругел абун. Ахир заман. Цинги кӀванагӀан чи вахчун вукӀизе кколеб заман. КагӀан гӀемераб къукъа бугониги пайда щиб бугеб? Щибгоцин жодор чӀаголъи гьечӀел. Миллиард бусурбаби руго рахун, 2 миллион бугеб Палестиналъул халкъалдаса гьеб жо нахъ чӀвазе кӀолеб гьечӀо, нахъ чӀвазе кӀолеб гьечӀо, нахъ чӀвазе. Щегорелъидал дини къал вукӀиналъ, иман гьечӀолъиялъ, иман гьечӀолъиялъ. Гьеб буго жакъа умматалде ккараб унтиялдасан. Цо-цояз абизе бейла, рагъизе ккулахайлан, рагъизеги чи къварагӀиларищ? Цо гӀарцул пачка гьоркьобе рехани, цоцалъ рагъулел чиги рачун рагъизейищ улел? Гьебги лъазе ккола. Иман букӀизе ккеларищ, тарбия букӀизе ккеларищ, чи жив-жив чи жиндида тӀад хӀалтӀизе ккеларищ? ЧӀуруго машгиталги тун, щиб рагъулъ ав улев? Цо дирго гьалмагъ цадахъ цӀалулев Сириялда вугев замания, жигьадго жигьадин ахӀдулан дов. Ниж руали какима рачӀидалги дида дов кьижун ватулан, неца карават гьанкӀезабулан досул къум ила жигьад, къум ила жигьад, жигьадалде вахъа, жигьадалде вахъайин абун. Гьаб заман буго ахӀи-хӀуралъул заман. Цинги имамзаби рукьулин абула, устарзаби рукьулин абула, радал рогьалил какда гӀалахъ гьадинасеб сордоги анлъухъерав чи гурони ватуларо. Цинги ха, гьев гурони ватуларо. Цинги гьев гурони ватуларо. Цинги кидаго цого чи, тӀокӀав чи я тӀаде гурев, я гъоркье гурев. Амма исламалъул цӀаралда хвезавулев нафакъа букӀинари живилъ гӀалица хӀал хьезегӀан, Аллагьасул рокъов чиго цӀикӀкӀулареб мах. Гьеб буго жакъа нилъер динги нилъги щвараб бакӀ, динги нилъги щвараб бакӀ. Гьеб нилъ щвараб бакӀалда рекъараб кьеларищха Аллагьас нилъееги даражаги къиматги жиндир рахъалдасанха? Цо бригадира цо чиясда тӀад хӀалтӀи къанани, цо хур бацӀцӀадабизе, гьаниб буго ва чанго 20 гектар, жибго гектар, жиб-жиб гектар хал гьабун буго дуе гьадагӀан жо. Дос гьабуралъул къадаралъгун асе жо Аллагьас, цинги дов бригадирас кьулеб гьечӀунани, щиб асие щолеб, щибги бусунав хъизан алуялъухъе нахъвуссилев, кечӀ-макъанала ихтилат кепалда вугунав хурир рагӀалда, цо-цо щу-щу минуталъ гъве хуриве жанигун газа кӀутӀизех. Гьеб буха жакъа нилъ ругев хӀалх. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, цере салафу-салихӀ хӀунал гӀадинан, гьимматалда, кӀваралда, исламалъе хъулухъ гьабизеги, нилъерго напсал къачӀазеги тавфикъ кьеги. Иншалла, нилъеца хутӀараб тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.